Tengo la madera muy gorda y no entra, sí, no entra. Un troncho así como este no cabe en la cocina. Así que como me han contado que para meterla bien es mejor tenerla un poco pequeña, vamos a picarla y dejarla fina. Me pongo manos a la obra, pero claro, no lo voy a hacer vestido de cualquier manera. Necesitamos un outfit para la ocasión que se compone de botas negras, pantalón que me regalaron en la tienda de pintura, chaleco de mi hermano de cuando era herrador de caballos y camisa que más que de leñador parece de cajero del Mercadona, pero bueno, ya le doy yo mi toque rústico. Estos momentos de estar solo en la montaña cortando mi propia leña me hacen recordar cuando esta vida era solo una idea en mi mente. Quería vivir fuera de la ciudad y en poco tiempo lo conseguí. Ahora, en retrospectiva, me gusta pensar los pasos que tuve que dar para conseguirlo. Y es que cómo nos gusta al humano conseguir cosas, ¿eh? Sí, la verdad es que mola bastante. Mola pensar como si uno visualiza algo y trabaja duro, lo consigue. Y encima es que cuando uno se propone algo y le mete cabrón, no sé qué pasa, que el universo conspira para que lo consigas. O sea, que llega un momento en que lo imposible casi es no conseguirlo. Y sí, también podemos pensar que ciertas cosas no se consiguen. Pero es que hasta cuando eso ocurre ya solo el camino merece la pena por la persona en la que te tienes que convertir en el proceso. Así que nada, humanos, a conseguir cosas y a gozar. Yo hoy ya conseguí meterla.